Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndi hiɓe yi'i nokku ka winndi wonndema on sattiraaɗo ka baŋŋe jiibi, yo o winndu inɗe Allaahu kaariije laawi huunde kaari, o warranii maa o wattiranii. Si tawii o warrii non, o jiidoto. Mbela sugu ɗun ɗon hino mahii e binndi? O'o woye, wanaa ko selli non. Fawaaki e dow dalil selluɗo, fawaaki e dow binndi shari'a. Ɗun ko ko yimɓe goo hottotoo tun wowla. Mo no faalaa jiidi ko sababuuji anndaaɗi ɗin waɗata. Woni o wona e dewgal, o wonda e moodi makko maa suddiiɗo makko, ɓe toroo Allaahu yo arsiku ɓe jiidi barkinndi. Si tawii ɗun ɗon yaawaali hakkunde maɓɓe, ɓe ndartoo ɓalli maɓɓe ɗin, mbela nawnaare alaa e goɗɗo e maɓɓe, nawnaare haɗaynde jiidagol. Si tawii ɗun ɗon hino ton, ɓe ndaara no ɓe ñawndora. Ɓe annda non kadi ɓe fellita wondude e ɗun, wonndema ko Allaahu arsikata jiidi mo faalaa woo, nde o faalaa woo. Haray si en ndaarii ka Alqur'aan, Allaahu hino anndini en qissa Annabi Ibraahiim alayhi salaatu wassalaam e sonna muuɗun. Ko honde tuma o arsikunoo ɓe jiidi. Wano non Annabi Zakariyaa alayhi salaatu wassalaam, hari kanko kadi o yahii haa o nawyii, o lo'i, si Allaahu arsiki mo jiidi. Mo ndaarii kadi e wuuridaaɓe ɓen, o yi'ay woɓɓe hara hiɓe tiggi maa hiɓe tiggaa gila ko neeɓi, ɓe ronka jiidaade law haa duuɓi 10 fawa, on tuma non Allaahu arsika ɓe jiidi, hara le wanaa goɗɗun woni ko ɓe waɗi fii yo ɓe jiido. Ko Allaahu wonnoo muuyanaali ɓe on saa'i ɗon. Ko haanani non julɗo on, ko yo o waɗu sababuuji ɗin, o toroo Allaahu, o yondinora ko Allaahu ne hoddiri kon, o welee ko Allaahu ñaawani mo kon. Wata seytaane foolu on tigi haa o naata e winndugol maa janngugol piiji ko fawaaki e dow binndi selluɗi, o tamƴinora ɗun jiidi. Si wanaa ɗun, o lorritoto ka diina makko, o lorritoto ka aduna makko. Yo Allaahu dandu en lorra, yo Allaahu dandu en ko hino tampina en aduna maa laakhara. Wallaahu ta'ala a'lam.